Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Koumiyoti hoódde yián ki jinis? Hoódde hotá, Abu Azame hoódde hotá koumiyotor uore hoór, azadir uore hoór, zibá zobinolla jan diya fore, jan óilde Allar átot, jan loi zan Allar átot, jan hotókkunot zaibo de yíano Allar átot. Jan zonor baade yó, cóhid ónor baade yó, ané wala nosololla ekkán, koumiyotor uore, azadir uore ekkán nosol kuc ibirot hásilot. Tóile miyaziya hotá hoómot de. Hoilé sátor mazé midiya salaódde óile, midiya banaiyé óile, hotá hoódde híinor uore sitin koumiyoti ónne, koumiyotor uore aiyénne, koumiyotille bononne, koumiyotor hotá hoóidde híinor uore nosol ónne. Yián foila sátot. Kiyólla híin hoilé, midiya hoódde íbattí foila sátor mazé koumor hañsé koumiyotir uore hotá hoó foredde óile, koumiyoti koumore dahá foredde óile, koumiyoti koumore zana foredde óile, koumiyoti koumor suke deká fán foredde óile, tuñí ere bútore Yahudi ókkolor fos, kuffar ókkolor fos, Buddhist ókkolor fos, yián ki nizor koumiyotir uore asé? Ar ki Mogor fos ín dahá yadde tuñí koumiyotir uore hotá hoódde híin ki añárálla koumiyoti yiánor mosola boinne de? Mui hoitó saámodde. Tóile tuáñr bútore tuáñttí zana asé né koumiyoti hoódde yían? Azadi hoódde yían tuñíttí zana asé né, tuñí hoódde né naki tuñí cíkko de né naki tuñí buijjó de? Yián tuáñr ká tuñí bafo. Yián tuáñr ká tuñí bafo foila sátot. Tuñí Mogor fos daháibolla tuáñr midiyattí himmot asé. Tuñí nizor zatir koumiyoti buli hoi, azadi buli hoi, nizor zati larái goródde yíanor uore cóhid óibo de, jan de Allar átot de, ané wala nosol uddá de monti yían kamiyati táibo hoódde jinis yían. Nojuwan ókkol toiyar óibo hoódde jinis yían, zobinor azadi loibolla hoódde yían. Tóile tuáñttí tuáñr fos daháibolla tuáñttí koumiyotor uore tuáñlla Kuranot foros óiye, tuáñlla ezazot óiye. Tóile tuñí koumiyotor uore hotá hoódde óile tuáñr bútore koumiyoti Mogor fos niki? Tuáñr uore koumiyoti Mogor fos niki? Tuñí hotá hoódde koumiyotor uore, zatir uore, azadir uore, nizor nosol kucor uore, nizor ané wala nosolor uore. Tóile tuñí fos dahódde Mogor uore híin. Tuáñre yián ezazot hone diyé? Tuáñre yián ezazot hone diyé? Tuáñre hone cíkaiyé? Tuñí hon koumiyottí cíkko? Tuáñr ustade yián tuáñre cíkaiyé de ki tuáñr midiyattí tuñí hotá hoilé tuñí Mogor fos sinda hoó, tuñí zatir uore, koumiyotor uore hotá hoó. Héen né? Híndilla né? Mui to aijjó lobbor duniyar mazé cúrute doóñr lóti honó midiyattí no doóñ de ki oinno decór mosolla óile zasé mani híndilla oinno decór hotá óile zasé mani híndilla goijjé, híndilla hórak ham goijjé buli hoi híndilla fos ókkol dahá de. Yá nizor zati, nizor mosollar uore hotá hoódde bana nizor zobinor uore, nizor azadir uore. Toi tuñí koumiyotor uore hoódde ói tákile tuáñr bútore koumiyoti nosol ki? Tuáñr koumiyotir hákikotor nosol ki? Tuáñr koumiyotor sóic ki? Tuáñr koumiyotor zatir hákikot ki? Tuáñr azadir nosol ki? Tui tuáñr midiyattí tuñí Mogor fos tuli dahódde, nizor fos tuli dahái no fanor hoódde, yíanor modde koumiyoti óit fare né? Koumiyoti boni fare né? Tuñí no babo hoilá sátor modde hotá iín hoibár cómot, koumiyotir hotá hoibár cómot. Tuñí zobinor híbar modde ARSA buli hoi nam no dile no dile honó osubida nai. Rohingya Salvation Army buli hoi nam no dóille nam no dóro, hono osubida nai, yiánor modde tuáñralla tharal forok. Yá zasé tuáñrar zobanor modde hoór ar zohór forok. Tuáñrar zobanor modde tharal forok ar hoór ar zohór forok, hono osubida nai. Yá mui tuáñre gozob dómma dóno saiyó. Tuáñrar zobanor modde tharal foille forok goi, ar hoór ar zohór foille forok goi. Rohingya Salvation Army ar de ARSA. Zedún midiya asé, onora Arob mulluk ottí. Óine? Nam no dóille no dóille hono osubida nai. Tóile Saudi Arobor zobinor modde táki ar de midiya ottí zasé koumiyoti hotá hoó foredde óile, azadir hotá hoó foredde óile, ane wala nosolor hotá hoó foredde óile, zobinolla Mogor fos dahai fare de niki? Yián niki koumiyoti tuáñrar? More hon manúic óiye golot dóriba aiba, mui hotá ín clear gorim. Mui clear gorim de. Ín mor Kuranor modde nai, mor kitabor modde nai, mor sócor modde nai, mor dilor modde nai, mor imanor modde nai, mor hakikotor modde nai de etolla. More Allaye musolman banai Islamor dormo loi duniyat foóñsai de, yiánor uore mui Allah taalar beci cukur. Mui honíkkar uore yakin no gorom, sobse bora mor kiyamot bor, mor hayat bor, mor zindigi bor mui Allar uore yakin. Mui juta honnúa, nokoli honnúa, asoli honnúa, mui sinon de ere bútore. Zoban diye Allaye zobanor estemal gorí ade, zobanor alfaz loi ade koumore buzá za diba honnúa hoddúr buli hoi. Tuñí midiya salor buli hoi, koumor uore hemayet gorí hoó, azadir uore hemayet gorí hoó, koumiyotor uore hoó. Tuáñr nosol de ere bútore, midiyar bútore tuñí tuli dóro din koumiyotor uore, koumor uore, zatir uore, azadir uore de ekkán uddá nai. Koumiyoti bointe foila sáte modde cíko. Koumiyoti bointe foila sáte modde nizor nosolore, nizor kúnore koumiyoti cíko age. Toi amotto midiya mane koumore koumiyoti dahó. Koumoti ehsas fan, koumiyoti hoódde honnán. Nizor koum, nizor fos zodi midiyat tuli ade zodi bútore golai dahái fare de óile, koume ek nozore saá de óile, ó, ín añárar koumiyoti fos, ín añárar azadir fos, ín añárar hók ola tíyai de fos, ín añárar imanor fos, ín añárar Islamor fos. Zedún koume saibó, edún koume beggín koumiyotor uore no aibó. Aibó né no aibó? Toi tuáñra aziya tuáñr midiyattí nizor fos ek kinare eri tuñí koumiyotor uore hotá hoór gai de óile, tuáñr koumiyotir elóm tuñí hondi foijjó de? Tuáñr koumiyotir sóc tuñí hondi faiyó de? Tuñí koumiyoti tuáñr uore hoddúr elais asé de tuáñr koumiyotire, tuáñr kúnore, tuáñr nosolore, tuáñr zobanore, tuáñr sócore. Tuñí koumiyotor bútore golai faijjó né? Tuñí golai faijjó de óile koumor muúntu aiyóre híyanore clear goró. Híyanore aái clear goró. Ainda hóbordar. Ainda hóbordar. Moge honódin bút dise ói baade, Moge bút dise ói baade, Mogor midiyattí Rohingyar fos hodin aitto lobbor. Tará tuli tará zatire hoói de koumiyotor uore toskara goijjé de nái. Ín kafer ónor baade. Añára to aijjó no dekí clear gorí. Aitto lobbor no dekí clear gorí kiyólla. Ítara kafer ónor baade yó tará koumiyotire kaimati raikké. Tará zatir muúntu, tará koumiyotore, tará zati zinda raikké. Tará zatire tará. Taráttu iman no tónor foriyó. Tuñí musolman, tuñí Islam, tuñí zasé Islam dormo mano, tuñí Islamor ferot óiyo, tuñí Rohingya óiyo, tuñí koumiyotor uore, zatir uore, hákikotor uore hotá hoór, tuñí dehó de koumiyotire Yahudi ókkolor fos, tuáñr midiyattí. Tuáñre hone cíkaiye koumiyoti yían? Tuñí koumiyoti yían cíkko de né? Tuñí koumiyoti yían zainno de né? Ainda hóbordar, les noile de yían uzu gorí félo. Les noile de yían añárar mukottí zoban endilla gorí hotá hoibar yíanore onorattí, onorar hásilotore, onorar nosolore kiyal gorí añárattí zobanore estemal gorá forer. Hínore estemal gorá no fore, uán nosolor adde kiyalore kúnore bála gorí félo. Ín aziya clear hoó zadde. Buijjó né? Koumiyoti saite mone hoile nizor hásilotore bano. Assalamu alaikum.